Di guys, ang ma khe pera nai di. Ala sil kile kriya mono na. Muso baji na ang gana pera phunai ang sangna achuk tungnai do nai tungdi. Happy Look. Ki puja. Ki Luka. Happy. Welcome to my YouTube channel. Hinkhe tini ani vlog hinkhe hai se Lokhi puja sa nono vlog hi phunukni hi zoom ni hinkhe mo kisa time mangla just 6-7 minute time wngnai. Hinkhe no ani channel naigwi tongdi, ani mokhe obvious lo hinkhe ani para khe Soiling tago. Hinkhe tabuk ang mamu tongthok jin phaijak hinkhe mamu naikcha bo bus paijak hinkhe bobo tabuk ma khe namo khe hai. Nwng kok samna nugwi ang aram nangjala sikor paijak bisti chaita. Hinkhe sikor pailai ni phung bai hinkhe 20 rupees ni chwng sikor pailai le hinkhe chwng thang tongo tabuk sikor paini bagwi bagwi dana siko ga hola ang sila pura hai khe khaio hinkhe sikor thai bai thangnai dukan thang tongo tabuk chwng chalo ma official bai. Happy Lokhi Puja no joto no. Hinkhe ang keha ates bo phatenai ma official bai naikchok nai tongo. Ungko. Jana khe khobor do. मजा आया। और मैं ये जो मजा है, हिंदुस्तान के हर व्यक्ति को देना। Bro, krijala. Bro, ma official khe pom khe krijago. Hingke jotono happy Lokhi Puja. Hingke chwng khe kisa enjoy khlaidi. Uja, uja mamu tongo. Au. Ma happy lai nai tobu. Taka bo phangar. Nai tongdi, ma khe phare. Happy Lokhi Puja. Happy Lok. Ki Puja. Ki Luka. अरे कहना क्या चाहते हो? Happy Lokhi Puja se. Happy Lokhi Puja. Hinkhe jotono happy Lokhi Puja no bo joto ano soke enjoy khlai tongmai na. Hinkhe chwng sari bai enjoy na. Hinkhe nai tongnai ani channel choyagwi. Hinkhe no jara chajani khano like, comment, share khaidi. Ai subscribe khaidi. Subscribe khaini ta pokdi. Hinkhe chwng no peranai pora peragwi. Mabung mabung samya bole krijago ang tei pera tongnai. Hinkhe chocolate bomb no tongkho. Bono khe hogo phatenai. Hinkhe sago khe just ates bomb simi pera tongkho. Hinkhe nai tongni choyagwi. Di guys, ang ma khe pera nai di. Ala sil kile kriya mono na. Muso baji na ang gana pera phunai ang sangna achuk tongnai do nai tongdi. Oh my God! Wow! Ma khe nai tabu. Mo khe ani khudu bi. Pela woni di. Kriya. Onek jala kuno. Bro, pena bro, piya thik rei. Ho di thikana tiya, ho tungna. To peni ready. Pela. Asu to khora un ya, tipa. Kriya, kriya sui. Aslung thang siya. Hinkhe nai tungni non boga onek khai tungo. Hinkhe ani channel no support khai di, hinkhe. Ani small bro tongo, bo khe onek krijago. Hinkhe nene tuni ani bro choyagwi, hinkhe let's go, start kheli start. Ready? Oya, oya, thaisa. Nai domno, yoga per phuna nai di, atais bom. Pura yodi mauno samia to per nai. Oh my God! Wow! Yok sa sanai di. Asu tongya. To pena. Yes, nai. रुको जरा, सबर करो। Eke pene sei aslung tham. मजा आया। और मैं ये जो मजा है, हिंदुस्तान के हर व्यक्ति को देना। Nang dia, nang bo khai tongo, nai tongna ani channel soya goi. Hingke बने रहिए मेरे चैनल पे। मेरा नाम है Obi Aslung, hingke nai tongna ani channel. Pai aswk na pai, pai bo interest khe nai, support khe di. Aswk se kok. Tabo hai khe nai. O thang bata tung sang kha, neri. Hai khe tei pura. Hai khe thang na, mo sobo nai, ang khe kiriya. Wo. Peyo, hai khe pura peyo, ang si.